Hurian itu hatta nama siya holongat di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus masuk mahita tu parmingguata maredde hita sian nomor 300 sia puluh sada ayat sada rodi ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akasurusuruan ni debata, manang harajaon, manang haguguon, manang akanamasan waeng, manang akanarosugot, daktar baheni manirangi hita, sian haholongon ni rohani debata, namarhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata parguguna sohatudosan, amanami na di banua gijang, mauliate marohanami diho, ay dilehon ho anak muna sa sadai tuhami, jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis, hupangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margugu hami, jupamasa hasusaan dohot hagugutan. Say sesa madosa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiyay. Say parbadiyay rohanami marhite-hite toddim. Jala pamasuk hami tuhangoluan sugut. Asa pujion nami hodisi rodi saliling nililing na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asa
patik ni debata di minggutta sadarion imasian patik parjulu dohot lapatanna. Patik parjulu audu jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong ima sahatna atong rap magindo gugu mahita siatu hatta lau maulahon na hobartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patikmi amin. Kor napa sebelum
mauduk jala tapaserep marohatta dia dopan itu hatta laho manopoti sude dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar para siroha partalup niroha jala nabasar doho say marpangulahi maroham midahami dibaheni say unang masude dosa nami dangadong nahu pangasahon hami dukkon ni asi niroham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami ala na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni akadosata. Songonod dohata ni Jahoba unang homabiar ayaw do siluluhon ho. Nung nga polahu juguarmu au napunasaho. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Cor Gloria.
sian hatani debata epistel turpuk di minggutta sadarion imana tersurat di 2 Raja-Raja 5 ayat sada sahat rodi 14 tajahama marsorit-sorin. Ia sina aman partogi ni parangan ni Raja Ram jol mana sangap do ibana di adopan ni tuanna jala marmulia situtu ay marhite sian ibana ditupakon Jehovah hamonangan tuhala Ram jala ulubalang natarbarita ibana alai puruon. Dungi borhat sahali halak Ram marrokan marbajoi gabi dibuan nasida masian tano Israel sada boru-boru na mehmet dibahem mai gabe sisuruon ni jolman isinan. Dungi Roma hatana tu soranganna out ni di adopan ni panurirang na di Samaria tuaki say na paluaon na do ibana sian purunay. Dungi Roma sina aman pabotohon baritai tutuanna ninnama songonon hata ni boru-boru nasian tano Israeli. Jadi ninna raja sian Ramma atong borhat maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pakaian namar hadohoan. Dungi dipasah masurati tu raja sian Israel songonod do hatana molo sahat suratot tuho idama nang husuru do manopot ho na posokku sina aman asa paluammu ibana sian puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi mapahianna huhut didok tung debata maau tarbahenau mabunu dohot panguluhot jolma ubahena marsuru raja ituahu paluahon bawai sian puruna dibaheni watada idahamuma namar sidir do ibana tuahu. Alai dung dibege si Elisa halak ni debata naung diribahi raja sian Israel pakaianna disuruh masuruanna tu rajai madok tu ibana buasa tung pola ribahamu pakaianmu wa roanian ibana tuau asa tung diboto na adong dosa da panurirang di Israel. Jadi Roma sina aman mardongan hodana dohot huretana laos mangulon jolo dipittu ni jabu ni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuruan nama dok tu ibana lao maho maridi pitu hali di bagasan Jordan gabe sumuang masibukmu hian tuho jala ias. Jadi terima situtuma sina aman mangarutus mardalan huhut didok idama nahurippu do ruar ibana madapot tonau jala jongjong huhut majau-jau goar ni Jehovah debatana huhut jamahonon na tanganna tu sahiti lahu paluahon au sian purui. Dadu menggado sungai abana dohot parpar akana di Damaskus sian salhut ai di Israel dang tarbahenau huroha maridi di si asamalum hilalauku jadi marsiula maibana mangarutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumonok akana posona didok mamadok ibana alia mang tuksura hata na dok didok kon panurirangi patupaommu da patupaommu doi lam nuaing ma dung didok tuho maridi maho asayas. Jadi tuat maibana jara mangukor di bagasan Jordan pitu hali hobar tuhata ni halak ni debata jadi semuang masibukna songon sibuk ni sada danak gabe iasma. Ima sahatna martua dona tu mangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Kor lansia.
sahatidak koma hapor siautai songon nahina tidak kuni dongata sahapor siau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorak sohabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang natuat tubanua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata jahoba amanai pargugu naso hatudusani disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au persea ditod di parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan nasora suda amin. Kor ama wilayah sada diuduti non kor naposo bulu. Setabi amang jolo tikting makar julu. Mak tikting makar julu. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu pa 10 bituhon dung Trinitatis tanggal si Oktober 2022 topik minggu hapor siao na baluahon nol sada ibadah khusus sada ibadah khusus di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di permingguan pukul 11 wit 2 sermon tu pelayan ibadah khusus di Patupa di hari Kamis 10 Oktober 2022 pukul 10 sia wit di ruang gereja 02 pertangyangan wilayah Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 14 Oktober 2022 ima wilayah 15 asaretama roh tu gereja jala pinangido ma asasude hita ruas manghuton pertangyangan ini dibagas tabe secara live streaming Asaria mahita madohoti pertangyangan ini. Jadwal pertangyangan wilayah Boy Matajaha di Warta Jemaat Nadong di kita. Kosok tol. Pilihan pengurupion tu korban gempa bumi Tarutung. Khobar tu surat Sian Preses Distrik 8 DKI Jakarta. Marhiteon pinabotohon di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 dung sidung jamita papungupelean di depan altar laho mangurupi ruas masyarakat dohot gereja nahona gempa Tarutung di tanggal 1 Oktober 2022 tapasahat ma peliani sian las nirohatta 04 gala dinner tahun kesehatan distrik sesuai program dohot haputusan sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta tahun 2022
di patupa panitia tahun kesehatan distrik do gala dinner malam kesehatan bersama HKBP distrik 8 DKI Jakarta. Harga tiket gala dinner 5 juta tu 2 halak. Ima di patupa di hari Jumat tanggal 14 Oktober 2022 pukul 10 pitu sampai dengan selesai. Inganan sopo merpikir. Masaya roha ni distrikta marhite panitia tahun kesehatianon. Rade mahita manupahi marhite-hite namanu hortikati. Ima dalan mangurupi distrik dohot pelunasan gedung sopo merpikir. 05 Dewan 05 titik sada Dewan Diakon 05 titik sada seksi Naposo Bulung. Ibadah puncak perheheon Naposo Bulung naing di patupa di hari Minggu sadarion Minggu sia Oktober 2022 di permingguon pukul 10 walu WIB 05 titik sada titik 2 seksi amat. Duk sidung tik tingon tabegema sosialisasi sian panitia parheheon ama 06 nomor bagas 06 titik sada tik perjulu naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Christian Aditya Merpaung sarjana teknik anaknya mata Nelson Merpaung sarjana hukum Tubuh Ninata Rospita Boru Napitupulu. Alamat Jalan Ketumbar nomor 12 Kapling Blok G Ciwaduk Cilegon. Ruas ni HKBP Maranata Cilegon Resort Serang. Dohot Orwana Elizabeth Marisa Boru Purba sarjana hukum. Boru ni Amata Insinyur Logam Purba MM MBA. Tubuh Ninata Serapina Purnama Boru 5 juta. Alamat Jalan Merpati Mas Utama Blok B8 nomor 27 Tanjung Barat Mas Jakarta Selatan. Masuk wilayah 2. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon patupaut di hari Sabtu 15 Oktober 2022 pukul sia WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu 07 majakon mulak tuhuria gabe ruas nagok nunga dijakon mulak gabe ruas nagok mulai hari Minggu sadarion tanggal sia Oktober 2022 ima Radot Christian Hasian Purba alamat Jalan Gang Alwi RT 004 RW 01 Tanjung Barat masuk wilayah 2 Kosowalu Danak Nasorang di basa-basa hotu hatta do sada danak boru di hari Jumat 20 September 2022 di keluarga Damen Mulyadi Munte Inata Andrea Caroline Mahdani Boru Brahmana alamat Jalan Pamili 2 nomor 7G RT 005 RW 01 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa masuk wilayah 2 Ipasdo danahi songoni nang natorasna kosoksia ruas natabba mamuka minggutta sadario tanggal sia Oktober 2022 gabe ruas ni huriatama keluarga Janner Senjaya Naibaho Inatas Sarah Bagi Suara Boru Lubis Dohot Sada Dana Nasida Pidasian HKBP Resort Perengsidempuan Distrik 1 Tapanuli bagian selatan Sumatera Barat. Alamat Gang Ramidin Ranco Dalam Tanjung Barat. Masuk wilayah 10 Pitu. Nomor register jemaat Sada Pitu Opasia Sada. Titik naso nijahahon dohot perhepengon ni huriata.
Boy mata jahat di tikting nang di parade kuriatta. Songonima tikting di hita di bagasan saminggot. Saunari bahasa tama tiki tu panitia parheheonama. Shalom. Nai hormati kami, amang padida, resort amang es 5 juta. Na dihormati kami, amang inang parhada du dihurion. Na pinarsangapan nami, damang do dainang, song-songoni, na diholongi kami, akadongan do sudi akana pasabulong. Jong dua di songon mewakili panitia di parheheonama. Seksi ama mabain ulaun ima ulaun parheheon ama. Tujuanna asasada aka amai dina mangula di ulaun di hurion asalam tu semangatna jala sehatna. Tersongonon ma kegiatan di parheheonama di bulan Oktober dohot bulan November nung ngadong tertulis di halaman 4 aka pertandingan olahraga dibuka dobe kesempatan tuak kadongan ama nalosi parsidohot di ulauni terlumo bimei di donor darah asal mersyuru pak kita asalam tu sehat nahita lam torop manian na mendaftar khususna tu donor darah mulai tema dihamu rak martangia kita asa sukses ulaun parheheon amo horasma.
Tapuji Tuhata marhiti ede nomor 736 laos pasahat pilihan. Yesus,
damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hatta hamba kadongan saha porsiaun nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Tapar sauli homma barita nauli di mingguta sadarion ima di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis laos tongon diari sadarion ima pesta puncak parheheon ni anak kota naposobulung jala laos noaeng tong parheheon ni anak kota remaja na sedang berlangsung mulai natuari di puncak Bogor na diikuti kurang lebih 100 orang jala sedang berlangsung noaeng parheheon ni aka amata ima korong amani huriata apala rocot sudi di bulan Oktoberon alani tapai hutihu mahatani tuhatta sian Lukas 10 pitu mamuka sian ayat 10 sada toros tu ayat 10 sia huzahama tapai hutihu ma uzumardalan ibana dopak Jerusalem dibulus masian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea lahobongot tu sada huta pajupang maibana dohot 10 halak nahuliton na jongjong maddaudau dipagugu nasida ma suara nasida akanin nama Jesus guru asima roham dihami jadi ni naibana mamarnidasa laho mahamu patuduhon dirimuna tuak kamalim jadi dinalawi nasida gabi yasma nasida alai mulak dosa halak sian nasida dung diida naung gabe malu mibana dipagogo ma suarana mamuzi debata dipatukak do dirina tujulu ni Jesus madok mauleate jala halak Samaria doi alani na Jesus mamangalusi da 10 nasida naung gabiyas di dia do na sian nari dangadong zupang HP na ulumulak pasangapod debata dukkon ni halak dagangon laos nin nama madok ibana hihi maho laho maho hapor siaw mido paluahon ho ima sahni turpukta Kurian itu hatta hama kadongan saha porsiaun nahi naholongan di bagasan Kristus Jesus tuhatai dang bui rukarata akamanginang bahwa daktar pasidik kita nagiroaran na akan naduk-duk di tonga-tonga ni parnguluonon songon hazol maun nang songon pamatang ni Kristus sita daktar pasidik kita dang bui dohonotta somasak kana masa nama beduk rohamu ngulumu ngulutta manang marhite hamaulod dia be
dan itu akan berlangsung selama dunia ada. Tabereng makainang kiamat jadi parporangon di Portibion. Sian narubi satu nuaing. Dakya merhauzungan parporangon. Say masa doi. Nama baik gudang torop zolma agoan hanguluan bahkan agoan hosa. Satu nuaing dang marnamotok dope parsugalon ni Rusia dohot Ukraina contohna. Songonido sahat tungulu marsada-sada kamanginang sotuk tapikir mardalab boti mulus nguluon so keboluson akan amaol doh akan aduk-duki nang pasa sa atoppe kutabulus dui dizulutta doh dia dopatta nang didiritta be alanido kamanginang siang konsep hidup orang percaya ido gunana haporsiaonon gabe ditugu mahita bagaimana kita sebenarnya melihat hidup ini dengan apa yang ada di dalamnya. Ikut berbeda do halak naporsia melihat segala prospek persoalan hidup dengan orang yang tidak beriman. Daksaru pahita tu si pilibigu, daksaru pahita tu nasamarogamo, daksaru pahita tu nasomanada Kristus. Melihat hidup ini dengan apa yang terjadi dalam hidup ini. Molo sarupa do hita mang panatapat tataringot tungguluon dohok nasumanada Tuhan tai dangadong lapatatan waing di bagas zoroon. Tidak ada gunanya. Bolo sarupa do hita kamanginang dohok naso mabigi haluauni do pe dohok naso tarudi di haluan na satu hatai. Kalau kita toh sama dengan orang-orang yang tidak mengenali Kristus itu melihat realita hidup dan menyikapi hidup, sia-sia do. Sia-sia do. Tadok kita alak naporsia itu saya mau sudok kita itu amanginang harus berbeda melihat segala fakta kenyataan hidup. Di konteks ninggulu nih halak Israel anggo soal haburzu marugamo idauta tak tanggung tak main-main pola dosa hatu zaman di Tuhan Yesus Kristus hehe kapat dibisuk ngibibil di si hehe kapat deogamo di si naginoranna para ahli-ahli Taurat. Orang Sadusi, orang Farisi semua adalah tokoh-tokoh yang disebut sebagai rohaniawan. Saya songon nomor sigulut patuluhon hinahibul ni rohana tu Tuhani. Ternyata konsepnya salah. Saya songon nomor situ tu marsiadu patuluhon nanti kos di hadapan Tuhani iman yang telah betul-betul serius dan luar biasa di hadapan Tuhan. Dengan lahirnya berbagai tafsiran diulahon saherana sudena maibana natumikos nadumengga mangulahon ni Tuhani marsi gulut sampai terjadi kasta-kasta kelompok dan pembedaan. Ternyata daung bahkan Tuhan di zaman Yesaya marah. Daktu dihakku hina dia ngipiliam muna. Daktu hakku kapilia situ tungun na pinasaha muna. Semua tidak ada artinya. Asa sungguh dia do konteks marha porsiau nak kamangenang. Pertama
berbeda kacamatanya melihat hidup, menyikapi fakta kenyataan hidup, berbeda gayanya bertindak dengan orang-orang yang lalim, yang tidak mengenal Tuhan. Marasing, gaya hidupnya marasing. Cara bertindak lain, asing sudah. Bahkan kalau kita mengikuti cara-cara konteks beriman sebagai ajaran Kristus, memang betul-betul lain dari dunia ini. Gaya orang yang mengikut Kristus, percaya kepada Kristus, dengan orang yang sama sekali tidak percaya kepada Kristus, berbeda gaya hidupnya sama sekali dengan dunia ini. Bagaimana menyikapi realita permusuhan di tengah-tengah dunia? Yesus berkata, jika ditampar pipi kanan, kasih. Boleh danggur horok batu danggur madohot. Gaya hidup berbeda. Sikap dan keputusan berbeda. Ima asingnya alak naporsea. Ima hasingon ni halak nong mangolu di hapor seaun. Anggotong gudut cita. Sadabi tuak kana sumarogamoi nanganung labana. Nang labani. Tak berguna mangenang. Mari kita ulas khotbah ini. Khotbah ini diberi judul Imanmu Menyelamatkan Kamu. Hapor siau mido palua hokko. Taida mak. Adong 10 halak nahuliton diturpukon. Sada sian nahulitoni halak Samaria do. Samaria ima Israel parutara nang medebu tu uhum ni debatatu tangan ni bangsa Asur, bangsa yang sangat jorok di mata publik dan dunia pada saat itu. Nasubui be saor manak tu dia be halakon setabi pola ro diguare halakon akka peparad do tubni akka buru naso hasea dang saur alain waing disikot di sina sida maringan akka bangsona terbuangi halak Israel doi namang guari dirina songo bangsona pilinlik ni debatana julu noang adok 10 halak nahuliton di si sada dosiani namar bangso latar belakang bangso Samaria uzuliwa Yesus didok diturpukon sa Jerusalem lautu Galilea. Penyakit yang sangat menyedihkan, menyakitkan, penyakit menular. Tutumuluh hakabipi nunga lubi amang 100 tahun makubasi na songonon di parjongjong ni rumah sakit Huta Salim Lagubuti. Akamulian siya di ngotamulu betahe ya dubi hamu. Ima inganan ni rumah sakit na Huliton kurang lebih 50-60 hektar di tanah tayak Kamanginang, dan kemarin sudah dilepas kita menangkan kembali dari pengadilan ala sangai tutangan di pamareta mengelola gabi diklaim yang nggak mulat be itu hampir lebih 50-60 hektar torok do besi solman waing ala yang guna huli to dangarong be yang penyakit kusta nah mangingani terakhir gabi gudang gua hal ACDC itu peristiwa tsunami tahun 2004 do tahe iya 14 tsunami ya gerong sia kala Acehian di samping yang kita tampung di panti asuhan yang di Tanjung Merawa
ima pakku besiota tuna marsai kustau. Penyakit yang luar biasa. Alai dang ima baik kalaho katsit. Nda. Tak sahih na ima baik na dumangol na sida. Tahu. Tapi yang membuat mereka sangat sakit dan pedih sekali karena itu dianggap menurut hukum kejaduan adalah kutuk dari Tuhan. Hidup bedang boy zonok manangise, dang boy holan alani sahih nai, ubedang boy zonok, dan ketika orang melihat orang ini selalu disuarakan najis, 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 najis. Allah dianggapi kutuk. Setiap orang yang mengalami kepahitan dan sakit dan lain sebagainya itu dianggap adalah karena ketidakbenaran di hadapan Tuhan. Sama seperti Ayub juga dialami seperti itu. Dijuluki doi nomor dosa HP iban halak nabonar bohado. Bukan penyakitnya yang membuat mereka paling pahit dan sedih, tapi mereka diasingkan, dikucilkan karena itu dianggap adalah orang terkutuk dari Tuhan yang tidak sama sekali bisa berbenturan dari sepedang bui. Tangaholan alane sahih nai. Layahama fakta hidup terjadi di sini. Fakta yang terjadi. Anom maju kesembuhan nai. Satatelaah turpukon. Sia halak Israel di sini. Sada halak Samaria. Dungyas malum nakking. Piga do Roma dok moleate tu Yesusi. Hita doi surau. Ikut talusido hita di surau. Ikut sanggup hita madok hita doi. Bolodang berarti kita ini dipertanyakan dong kan itu. Sada dok. Proses kesembuhan itu gimana mang terjadinya? Aisu hidup Yesus tunasida dang didok. Malum mah orang itu rinna daun enggak. Jadi iman ini juga punya proses sama nginang. So idok kom malum mah perpudi dorok diturpukon hapor Xiaomi do pa. Perpudi doi. Ada dong di dia Yesus raw nasida. Yesus guru. Amedo Jesus laho manhe ho patuduho madirim tu malim. Haulon naido manangi ho kutat tuhatai. Hauduhon naido ketulusan naido itulah yang menyelamatkan dia. Laho mahone borhatto paturu dirim tu akamali minna. Dia perangkat gu dang mangalo dang medugak-dugak borhak maho borhat HP hola diduk Yesus songoni ngaboha malum hidup bediakhiri turbuki hapor Xiaomi do malupoko amanginang haulun mangulahon natutu situtu sopo lamar laok di Tuhani ido hapor seaon haulun manangihon hatanai sopo lamar laok do alanian alanion alanian alanion alanian ido hapor seaon. Ingat tu dia naposoi sudi. Narong ko sa ikur merbula kan? Dah, dang busu na marapor siya. Kemana teman-temannya? Bah sia-sia, dah nama ronok ko tuh muna paso bulungan.
untuk dapat sebulung ada parheheon on. Sebenarnya perheheon itu semua seluruh di HKBP berakhir di Oktober semua, tapi biasanya Remajana Poso itu antara Juni ke Juli. November biasanya gak ada lagi. Sudah pada diri tu suruh guna mahita simar ningo arna moding, apen, Natal, pesta puncak. Akai nama si pesta puncak tahunan HKBP. Kayaknya biasanya nanti kita saya sesuaikan ke tahun depan. Yang saya katakan untuk Naposo titiplah biarlah live streaming ini nanti diputar kembali. Boleh gajang-gajang binoeng majamita unang gabe baru ate masuk gobe biar kita đang masuk untuk Naposo. Imanmu menyelamatkan kamu. Saya sungguh senang tadi pagi juga saya ikuti, saya di kantor mengikuti ibadah secara live streaming. Nanti sore lagi saya sokon narodo iluku namaredehamu luar biasa. Tapi harus saya katakan, harus dalam konteks iman yang benar. Halak batak medok, salah mednasur siga, salah ho mangatusin amar Tuhanon sonari, salah ruhu selilingna. Daung, kita bukan meraih prestise atau apa yang hidup bergereja ini, enggak. Tapi ini adalah betul-betul konteks iman. Iman itulah yang menyelamatkan kita. Satu dari ajaran gereja Lutheran Martin Luther adalah sola fide. Kita diselamatkan hanyalah oleh karena iman. Itu ditunjukkan oleh bagaimana orang penyakit kusta ini betul-betul setia mendengar dan mau melakukan perkataan Tuhan. Setia dan mau melakukan perkataan Tuhan. Jangan dong nasingnya dipikiri. Setia mau melakukan perkataan Tuhan itu, patudu malau hoina. Tak ada. Tulus, ikhlas melakukan perintah Tuhan. Bergereja juga gak bisa neko-neko. Tulus-tulus aja lah. Imanmu menyelamatkan kamu. Kinerja iman itu menunjukkan ketaatan penuh tunduk kepada Kristus. Ululao naking humulai turpukonak kamanginang. Ayah oro terbaik kita pedua hudirit tasian nadang olondang dong. Kepahitan, pergumulan, penyakit, persoalan hidup, semua kena bagi seluruh manusia, tidak mengenal strata sosial kehidupan. Down. Na bergelar, na so bergelar, na non gelar, na marhepeng, na so marhepeng, sudah ditodong persoalan na mangulon, ditodong sahid, ditodong pergumulan, hukum masuk kamu, ditodong go, semua. Tidak mengenal strata kehidupan. Na sangap, na lea, na pogos, marhepeng, na sumarhepek, satu ngamarhepeng, na sungod dia pe, naroa, na baga, na merlistit, na sumarlistit, na merbedak, na sumarbedak. Sudah itu ditodok persoalan hidup. Lalu siamu jok kain ay. Bemebir kamu. Semua. Jangan dong mengenal strata kehidupan masalahon. Jangan-jangan orang yang strata hidupnya dipandang orang luar biasa lebih banyak persoalannya. Bisa. Sudah itu ditodong. Tak ada yang bisa membuat kita hidup kita keluar dari situ. Jangan-jangan penyakit itu juga kita timbulkan dan penyakit itu berada dalam diri kita sendiri yang kita tempat dan kita buat sendiri sehingga kita tidak terbebas. Sonari di rumah namar saya kustai. Guru kami, datanglah, berserulah dengan tulus dan mau lakukan. Yakin Anda akan sembuh. Amin.
Deo kamu si bate desa roha. Mari. Kalau roha hita malum do rohana namar sahiti pe aidang na pola sedia be yang go di zaman na boderenon berbagai jenis penyakit kan. Ya puji syukurlah kepada Tuhan semakin diberi ilmu pengetahuan. Ai kopi pe dangadong ubakna alai buido hatop diciptahon haru tahene suntikan nehita vaksin. Ai dangu batikan alai saguguru pamatak tahun dalu sahiti semakin banyak ditemukan. Tikis diau tiki geleng asalong batu zolma. Unang sono, hati-hati. TBC lui, nah kan dah biar zolma bagi TBC na zulu. Asal larok yang beduk nggak. Aino aikso pola penyakit dia be kan. Iya. Anggo sahid daging ora. Tak pola. Sotuk tadok kono natong marsahid dong ata ima alani dosa dari na gebisong jauh ni na zulu ita daong. Ayah dong kuni singa za marsahid no aingo. Porsero hamu arong kuni singa za marsahid ay ngay do katong unang bisa gudangan lang izagala jangan lagi makan daging sapi jangan lagi makan daging ini alay buha rowatok kita bata dabah kan mokus do mula ni bah mokus do mula ni mok inna hamyan itu dah mokus do mula ni mok inna kan nasubuhi di rezai pamangan na banaik matensi pecah pembuluh darah dan bui operasi itu rahma yedehon 376 loasau ini itu tuh dah di situ honom menyeleni dosa ni bina sediri bina sering kita membuat diri kita susah jadi orang anggo sahid daging kono nang dohonok kwa kamanginang ya tarawak mak ido ate taurui sipata namangalangi namar miyakon ate ido taurui akan namar miyaki ya mululubi pihak kamanginang hepekta unak kolat tu namar miyahi tarlangi tu dia do bayenon batu tuhani mata baci pahata ido di bagus le itu. Naneng dohonok kamanginang mungkin penyakit tekanan hidup seperti itu oleh penyakit fisik mau lebih suki tadi zamanon boy do hita malua siragamnya kasahiti nak pedang boy pasti di ngotai apa songon terganggu daun dua rion alai ku coba do dak pola ok namiau ulu pe isunti ijabu me isunti kate iya mari tangi penaruh mangol noeng persoalan hidup bukan di situ lagi ya manginang tak bereng ma persaingan di kehidupan on di era dunia on hamu akan manginang naung liling mangulu di kota on au holam mereng-mereng do pergolakan ekonomi noeng di seluruh dunia tingkat inflasi keuangan yang sangat luar biasa Holland naik suku bunga ni US dollar noeng berpengaruh tu sudi lain sebagainya berpengaruh tu sudi pangotak kehidupan on mabejol magudang stres tak terpeluhi tadi rita sengguk masalah persoalan nih down tapi bagi orang-orang beriman itu segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kelepasan dan keselamatan kepada saya Ninna Apostel Petrus Sudidui ya hidup baik didok mulu didetakan 452 ayat 7 Sudi nahat sitinan nari rohai nahat sik nari rohaki dibuat Tuhan Yesus boleh dia alani do piga ma segi-segi songod dia masih patu pautak kamanginang
tapar siajari mangihutton turpukon ala Tuhan Yesus ima si palua tu sude zolman naso manada horong bangso manang dia pe dia setia mau melepaskan setiap orang yang mau berseru datang kepada dia. Perjulu di zuhum matuhita Roma hotu Tuhani siar roham. Datanglah kepada gereja, datanglah kepada Tuhan, bersembahlah, sujudlah kepada Tuhan. Siar roham, siar hati-hatim. Jangan di latar belakang yang lain. Lihat penyakit kusta itu, hanya mendengar Yesus. Tulus, subui halaki zonok, subui merdalan Yesus, guru, Yesus, guru. Datanglah dan berseru kepada Tuhan dengan tulus tanpa ada emblem apa-apa. Tulus. Tidak ada di situ rencana dan maksud apapun. Tulus mau bertemu, berjumpa dengan Tuhan. Imana parjulu sahali. Napaduahon radi mangulahon hatani dewata songon namar sahid nahulitoni. Dia mau melakukan perkataan Yesus itu. Dari situlah Yesus melihat kadar imannya bagaimana. Radi mangulahon hatani Tuhani dan hatana di pasaut. Ai tau kan hidup mulus hatat tanah saut dak tikosi. Hape rora zadat maralo di sasi tong atau habatahon. Ingat ibu jidok bata ki hata lain hata memujung tang merlaku sasi tong hata au. Dia nak Batak dangadongi, orang Batak yang pertama melakukan semboyan ke gotong royongan. Tatam madoratosna rimni tahido guguna dangadok hata memujung di halak Batak harus selalu bersama. Tulus melakukan perkataan Tuhan. Ulahum mahatani Tuhani. Ulahum lakukanlah. Kerjakanlah itu. Mereka bergegas melakukan apa sesuai dengan perkataan Tuhan. Nabatuluho namang hinang nungaw zukuk kita nakaning. Isedo suraon. Isema namulak tu Tuhan Yesus nang majalo basa-basa na balgay. Alus tanak kaning hita do iniku alus muaha. Hita do. Adok songonon ay molo tadok paposihu ate. Lana konsep hidup tahun dang mau do hita lokang sian. Mungkin saya katakan cara pandang hidup kebatakan kita yang harus sudah direstorasi, diperbaharui. Adong gope songono di hita. Ala memang dang adong nutebu sian nama jalo. Ido. Hola diring tinju do netebu mangalean. Toro? Bailu dan gue sidak tabu majalo tong bagabe tape me beda gabe lapek ma. Kan? Hola diring tinju do tabu mangaleon sa gurang-gurang ng mulubui mangaleam mesi. Unang majalo. Alai siak kebiasaan hidup ta tumabo do na marua. Mari dulu, sadar dulu kita, mana lebih enak menerima daripada memberi? Tapa usur-usur mate. Tapa usur-usur mate. Karena begini, ai tabering jo luar pesta hita kan, noang mulai be namar pesta una deh, buru pe 2 menit na yaw. Buru pe. Bolo tapa usur-usur tok bolo luar pesta hita kan. Noang kang hampir mulak be, alai hamu huida parjabaran di Jakarta nga tong benara raya teh. Ngai bitahe ngai rata-rata songoni narara do kamu ayah ujalo jabbar seda dang narara iban
Ya. Tabering ma tuntutan na majalo. Memak natabuan majalo. Hola soy gora upungi be poparan ni upungi si taronggal ninna kan. Tulun na marang-marang hola soy jo. Be. Dua tahun urang royan not pesta ni be. Kan tersoni itu. Artinya begini, konteks menerima ini natabuan memang enak. Hidup bae narongko pangalahoni zolma songo ponot dan kita dabu we ponot ate. Nabi notomu memang hurok poting kita damu lemunya teh. Ya. Poting pedang kita damu teh. Jadi eber mah hurok ate. Iya, saya kita damu eber kita damu. Ayo kan. Molo poting hurok dan kita jadi molo poting bambu doi. Di lubang idoi bam menampung tuak do aik mabuan aik na zulu. Ya, alai dak pola dinggat bi boto munai. Ate, alai ni dok pedang boto hamu be. Gudang go pangahlawan izol masongo poting songo neber do ponot. Holan masuk perlu. Maul haluar. Amanginang berkat Tuhan itu luar biasa, anugerah Tuhan itu yang sangat luar biasa. Nah juta congonok kita. Lubahi alani belgani pasu-pasui natazaloi, lubahi tatuna mangaleon pasu-pasui. Bere kamu mazo mirjahir jak sia halak. Melumi bela luar biasa mereka ibana dang minoto na tu dia be mungkin ra lao mau tuka be tu dia ngatung luar biasa ibana na salilingo kacik rohana mami ala di lao mara ibana tu si mirjahir jak ibana dia sungguh luar biasa bersukacita dalam hidupnya oleh karena anugerah Tuhan itu, tapi dia lupa kepada si pemberi anugerah itu. Sutuk soni teiru norok anggulan si raksoni ate, inga gejeng-gejeng umur muda bah, tutu ala nasi dok mau lihat doh kamu tutuhan ikan, itu, aduh kita masuk bang merkur kamu, ate, luar biasa. Mengucap syukur atas segala anugerah yang engkau terima dari Tuhan itu. Mengucap syukur, pengucapan syukur itu nang matiri nang dohonon na diturpukon daong. Hati dan pikiranmu yang datang betul-betul dengan kegembiraan kepada Tuhan itu. Itulah persembahan dan pengucapan syukur yang utama di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Mulunga mengudu nasongoni dopek mipe bukamu do pasahap pilihanmu tu Tuhani. Kehadiran kita menghitung belas kasihan dan anugerah Tuhan itu yang paling berharga di mata Tuhan. Mabarohan dengan natama di Tuhani hadir kepada Tuhan. Dan itulah persembahan yang paling berharga bagi Tuhan. Hatimu, pikiranmu, kehadiranmu dengan Tuhan itu, itulah pengucapan syukur kita yang sangat luar biasa. Jadi unang lupa hita ala ni godang ni si lehon-lehon ni debatana tu hitai. Unang lupa hita ala ni godang ni papahenan ni debatana gabi lupa hita tu ibana na mga lehon ni. Mari natwara dibahas do di zona mga stepesiahan tentang bagaimana sebenarnya kehadiran setiap orang sekarang antusiasnya terhadap kehidupan rohaninya di tengah gereja. Berbagai lembaga survei dan penelitian-penelitian yang terjadi. Berapa persen seperti HKBP Pasar Minggu yang ada 3.000 kurang lebih 3.100 jiwa. Data terakhir 31 Desember 2021 kita 1.111 kepala keluarga. Dihitung dari persentase kehadiran setiap minggu, sebenarnya HKBP Pasar Minggu sudah harus beribadah 7 kali setiap hari Minggu biar bisa tertampung. Itu real lah manginang. Aledang buidope songone. Ini menunjukkan
Bagaimana kehadiran kita memberi syukur kepada Tuhan Manginang. Melihat kehidupan kita yang sungguh-sungguh adalah dilepaskan, dibebaskan, diberikan yang sangat luar biasa. Lubi sian songon namar sahid nahulitun namalumi. Ngalubi sian ita zalo siya tuhatai. Ala kola di portibio beneng ramotan na donganan na hita. Ala inung nga saharo di banua gijang nakpek kotsal po portibio bolusota. Luar biasa anugerah Tuhan. Ala nido na patuluhod diturupukon. Sidok mauliate maho. Sidok mauliate mahita. Ala pabahinan ni debata. Jala ido hataridan ni. Naung tutu si tutu. Hapor siota lampulin dituhani gabe tardok kita jala tarzalo hita ma huhut tarhanguluok kita hapor siaumido palua hokko amin martang yang maita oleh atema rohaname diho ali Tuhan dipakulingi hodo hame marhiti-hiti hatam di parsauran nami di parmingguan nami sadarion parwaso na sumurung goho naradi mangurupi doho paluahon ganuk jolma na zuzu dohot na mangulahon hat